Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe kuater di mart 2022. Nos tópiko di awe ta Kua ta e tres enemigunan di un isla chikitu anto ignorante? Sí, dikon mi ta bisa asina? Pasobra bia ignorante nos ta tum'el komo algu negativo òf algu kompletamente malu. No, ignorante por ta un hende inosente tambe. Un persona ku no ta komprondé sierto materianan, anto ku tòg ke sali mayoria bia papia òf hasi sierto kosnan den direkshonnan sin informashon korekto. Ban wak ku mi kua ta e tres enemigunan aki di un pais chikitu. E promé, digitalisashon. Di dos, modernisashon. Tres, interkambio kultural. Dikon mi ta bisa e tres perkosnan aki ku pa hopi hende e un pais mester? No, bo tin ku wak na unda bo ta pará, unda bo ta bai i si e kosnan ei kon bo ta bai usa nan na unda den bo maneho ku bo ta usa nan. No kue e kosnan aki pa loko usa, so ta manera bo sa ku den un kos tin ku bai salu, anto bo ta basha salu, biyon blòk, plus bo ta usa sason kompleto huntu den e kos ei. Na final e ta sali salu. Pues nos paga hopi tinu riba e tres enemigunan aki ku por resultá di ta sea bo amigu na final òf e ta keda bo enemigu di mas grandi pa destruí bo. E promé, digitalisashon. Esaki ta krea mas pèrdida di kupo di trabou. Einanan den bo ekonomia e ta kaba ku bo si bo no us'el e bon. Modernisashon ta kondusí na deskriminashon, pobresa, desigualdat i konsekuentemente oumento drástiko di kriminalidat. Dikon? Pa motibu ku no ta tur hende lo por hasi uso dje modernisashon ei. Hopi bia e modernisashon ei ta trese di mes e desagualdat pasobra bo ta haña bo ku pober ku riku hopi visibel den bo komunidat. Tambe bo ta yabu ku e oumento di kriminalidat pa motibu ku e pober ta sinti su mes deskriminá, anto e ta kibra e kos ku e ta mira. Ok, masha simpel. Interkambio kultural. Bo por interkambiá kultura solamente ora bo tin balor di esun di bo. Anto bon dominá i bon definí. Si no, bo ta pèrdè bo kultura, su kustumber, norma i balornan no. Pasobra bo no sa mes ken bo ta, te pa bo papia di interkambiá algu ku bo tin. Bo ta heredá kultura di otro hende ku hopi bia en ta funshoná den bo sektor ku bo hendenan ku ta biba na bo pais. Kultura ta mihó ku di bo. Pasobra si nan kultura ta mihó ku di bo òf a lo ménos nan ta bon informá, hopi fásil nan ta influenshá bo. Sí, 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 kambia bo bo destino gewoon. Oké? Anto ora pa falta di nos identidat propio, nos lo pèrdè nos indignidat. Bo komprendé? Nos dignidat nos lo pèrdié. Anto esaki koho bo tin ku kidou kuné pasobra dor ku nos no tin identidat nos no por identifiká kiko ta nos fuentenan balioso, nos fuentenan ku por bira krea hopi mas sèn òf ta kreando sèn sin nos sa. Nos lo bende nos dignidat pa dis un prishon pa motibu di pandemia. Pasobra nos ekonomia tabata sak, pero e pandemia nan ta marando nos riba dje ku nan sa sigur sigur ku ta algu ku a afektá nos. Simpel asina. Pero awe mi ta bay keda papia mucho riba tur tres, mi ta kohe un so pasobra kada un ta un tópiko riba nan mes hopi largu. Nos ta ban ku esun ku ta hopi nesesario na e momentunan aki riba nos pais ku nos por kuminsá kuné, pero tòg nos lo tene kuidou kuné ku ta hopi interesante den algun sektor ku nos tin mester di dje. Ok, ban wak. Bo ta haña e palabra na hulandes digitalisashon, digitalisatie, ok. Mi ke pa nos para ketu na e palabra aki, pasobra hopi hende no ta komprondé bon bon, pasobra nan ta pensa ku tur ta mesun kos òf kon nan ta brinká den otro. Wak no, tin hende ta papia hulandes, tin ta papia papiamentu. Digitaliseren, esunnan ku ta komprondé hulandes, digitalisatie, anto ku digital. Transformatie. Ok, palabranan na hulandes. Hopi hende gusta hulandes. Ok, digitaliseren ta simpelmente kambio di skibi den un buki pa direct computer. Esaki nos por kuminsá us'é den hopi departamentonan di gobièrnu, te asta den e parokianan nos por kuminsá hasi esaki. Ta lugánan ku ta usa hopi buki, sierto kamindanan ku bo por tres'é. Esaki lo kontribuí ku simpelmente un 20% di kapital humano ku bo por pèrdè. Pues, bo por us'é, so ta 20% so lo bo pèrdè di kapital humano, he. Bo por biba kuné, anto e ta trese tambe esei mas speed, mas kos ku bo por haña. Asi ke e digitaliseren ta hopi bon pa bo digitalis'é. Anto den parti hustisia tambe bo ta haña un tiki visualidat riba kamaranan ku ta yuda bo manpower. Pues, si bo tin 300 polis, bo tin mester 600, bo ta kohe e 600 otro, e otro 300 polis ta pa sera 600, bo ta hasiel na kamara ku kosnan sofistiká ku ta kubri i fortalesé e 300 polisnan ku bo tin kaba ei. Ke men 20% ei di kapital humano lo ta hopi bon pa yuda bo. Digitalisatie, kambio di hende pa voicemail ku informashonnan kaminda ku mas tantu hende ta traha den e partinan di informashon, bo kambia esei outomatisá, bo ta pèrdè sigur 80% di bo kapital humano. Pues si bo bai usa digitalisatie tur kaminda, Ke remi bo ta pèrdè 80% di hende ta pèrdè trabou. So bo no ta bai tin mester einan mas. Pasobra eiden ta kaminda mas tantu hende ta laborá. Ta p'esei e por ta bo amigu, anto e ta bo enemigu si bo usa el e malu. E ta bo enemigu. Pasobra na final bo ta bin habi ku problema ku penshun, ku tur e fònsonan, salubridat, Hustisia, tur e konai bo ta beñaba ku problema kuné pasobra bo no tin hende pa paga den e fondonan ei. Anto tambe bo ta haña e digital transformatie, ke men transformá henter un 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 kos den parti outomatiseren. Kambio di hende pa computer, pues bo mes por komprendé si bo kambia tur kos transform'é den un servisio kaminda ta digital so ta papia, bijvoorbeeld MCB disidí mañana yos ke ke ta manda tur ko computer parti pafó, bo ta bai pèrdè 80% kapital humano. Ke men bo por usa e parti ei pa transformá tur kos bai robòt pasobra robòt no ta paga penshon. E no ta por invertí den penshon, e por invertí den nada kos. Ke men konsekuentemente ta mata bo negoshi. Laga hende por kana ke tu bai den sierto parti, usa te na e digitaliseren, anto e digitalisatie ei bo tin ku kidou kuné, pasobra nan dos lo bira bo enemigo den un pais chikitu. Ok? Kiko ta e diferensha den nan dos? Ainda nos ta ban papia tambe aserka na papiamentu di digitalisashon. Bo ta tende nan ta usa wara digitalisashon, nos ta ban hasi digitalisashon. Digitalisashon ta mesko kambio di hende na bali pa voice mail, pues transmití informashon via teknologia IT ku data. Esaki dor ku bo tin un mester dje nan pa hinka data sierto kaminda, 50% lo bai pèrdí. Pasobra e voice na e hopi bia ta bo mes tin ku respondé. Pues 50% di esei ta bai pèrdí. E ta mesun kos ku bo tende di digitaliseren. Nan dos ta kasi mesun kos, solamente digitalisashon. ta bezig ta kombiná e digitalisatie ku e digitaliseren huntu pa evitá hopi pèrdida di trabou. Ke einan bo ta bay haña un semi den nan dos ku ta kita 50% fo'i bo. Mi sa ku un pais chikí bo biba kuné pasobra atrobe si bo tin hopi obesidat, bo tin hopi hende ku ta bando ku penshun, bo no por bai afòrte e kos ei. Bo tin mester di kapital humano netamente no pa bo keda tras bira ouderwes, pero pa bo tin e fondonan pa paga loke nos ta papia di salubridat, kriminalidat, edukashon i tambe e parti di penshun. Anto e parti digitalisá, bo ta kita e shon, pone e shon apart, ta bira gewoon kambio di hende pa computer, e shon ei ta para gewoon pa bo system, hardware, operation necessity. Ok, esaki si bo usa e parti ei so Pone system. Manda buska un hardware ku ta ku ta memoria kaminda e ta rosponde bo riba su mes, puru robot. Operashon, robot, kaminda nan ta kana bin ofrese bo kosnan ke men di nan mes ta kana rònt lugá, lubidá. Bo no tin mester di kapital humano pasobra un bia bo program'é e ta sigui bai. Ta un persona por ta bo mester pa service, e ta yega manera yinke den stekker riba un computer anto el a update. E mende la kita 100% capital humano. Pues, como un pais chikitu den desaroyo keremi no usa e kosnan aki hopi, wak kua sektor e ta hopi nesesario den dje. No ta kos ku bo no ta bay usa, pero planifiká unda bo ta bay us'é, anto unda no, spesífikamente pa bo tin mayoria hendenan pa laborá pa sigui paga e kosnan ku bo ke paga ei. Ke men, kiko ta e diferensha den e dosnan ariba ei? Nada. Pasobra tur dos ta kontribuí na eliminá kuponan di trabou. Si bo usa nan, nan tur dos ta kuminá pa kita kupo di trabou fi bo. Úniko diferensia ta, esun na hulandes tin tres fase pa manda hende kas, esun abou na papiamento ei tin dos fase pa manda bo kas. Na final tur ta bai kas. No tin diferensha den dje. Pues, digitalisashon ta importante pa bo inkele den bo sistema, pero semper tene kidou. Miyon bo wanta e pais chikí solamente na e digitaliseren kaminda bo ta pone kamaranan den e parti digitalisasi ei bo puso un parti pa bo por yuda E e e e manpower ke men si ta tres shende bo tin den un kuerpo di hustisia bo ta usa e parti digitaliseren ei kaminda bo por tin e kameranan aki na lugá di pone un patruya den e areanan ei pa wak shushi pa wak kriminalidat riba hoofdweg tipo di kosnan esei. Pues mi ta spera ku awe mi por kontribuí ku un di e tres enemigunan di un pais chikitu pues mas den futuro lo nos tende mas di e otro dosnan. Danki un biaha mas di skucha boso servidor Shalom Charlie Wilson ta dispidí di boso.